Rohingya ókkole dua gorér release gorí dibálla, híbare eri dibálla, en hoiyóre ekkán Reuters news or mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián tó ekkán vote soler. ARSAr commander ore Bangladecót arrest goijjé de yíanor mazé Rohingya ókkole dua gorér release gorí dibálla, híbare eri dibálla, en hoiyóre ekkán Reuters news or mazé post goijjé. Yíanore Nay Soe Hlaing zibá Rohingyar activist asé, híbar torfóttu yían muhálef goijjé, táke Ataullah hoó de íba uggwá criminal, híballa kessú hoó dozon maincé dua gorér de héndilla asé de, aam Rohingya ókkole dua no gorér, en hoiyóre híbaye Reuters news e leikké de yíanor muhálef gorí híbaye hotá iín leikké. Tóile ehón Rohingyattu dahá foredde híballa dua gorédde manúic hodún asé, híballa dua gorédde yían óine náki no, e ziníssan tuáñra daháiballa tuáñrar kucíc. ARSAlla muhábbot asé de óile, commander Ataullalla muhábbot asé de óile tuáñra